Pero bawal. Ay, hindi, nagaligo. Gilid ito yung so, pupunta na kami dito sa falls na sinabi nilang ang lamig-lamig. Ay, uka to. Oh. Ha? Tusok na. Dili na tusok. Mo na iguan nila. Mo na ilang kuan. Ako nakaraan sa tusok. Napatusok ka? Sa una pa, pero nag-shrink na siya. Kaya itong natuna sa unsa. Ang puto ko siya lang sa bumurog na ka lang mag-gapon. Pero kinahanglan na siya gapon. O na ko. Dahil pila na ka-years ago. 15 years ago. Ano mo, shrink ka siya. Silicone yun, silicone. Oo, silicone yun, tawag. Katong kuan pa ko. Talon pa ko. Kinahanglan mo. Perfect body na ko. Doon tayo sa gilid. Ano pala yun? Para sa lifeguard. Oo. Kasi yan po. Dito ka gustong maupo. Dito natin lagay. Siya usually lifeguard. Mamalos, kaya mo? Let's say Paalam mo na bago ka magbasa ng matiis mo. I will go down. זה ממש קשה להתרגל, זה כפור ברמות. אתה צריך לרדת מדרגה כדי שיתרגל. קודם להתרגל כאן. Ay! Ay, ginoo mo ko. Red man, oy. Okay lang. Ha? Ganyan. Ay, hindi ko kaya. Okay lang. Pag magtagal naman, okay na. Unti-unti lang. Naghugas lang Kuya Tiil. O yan o, shot ka. Physical Basun gini mo, basun gini mo lawas. lang. Nabala mo ba? Mag-uubugid mo. So that's it. Ay, kaya gid niyo. Kaya? Unti-unti lang, slowly. בואי, מדרגה. אני רמה רמת ההתבכיינות, ממש גבוהה מדי הרמת התבכיינות. המים Malalim sa ilalim. יותר קרים.